Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, selepas itu dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asy-syams, sampai terbit matahari, thumma yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat pahala seperti haji dan umrah. Tammah, sempurna. Begitu diriwayatkan Imam Abu Isa Ibn Sawrah At-Tirmidzi dalam kitab Jami' At-Tirmidzi yang biasa kita sebut dengan kitab Sunan At-Tirmidzi, hadisun hasan, hadisnya hadis hasan. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah. Selepas dia berkumpul bersama, yatsluna kitab Allah, yang dibacanya ayat-ayat Allah. Summa yatadarasunahu fima bainahum, kemudian mengkaji isinya. 3 yang dilakukan: duduk bersama, membaca ayat Allah, mengkaji isinya. 4 balasan Allah. Yang pertama, nazalat alaihimus sakinah, diturunkan ketenangan ke dalam hati. Yang kedua, haffat bihimul malaikah, dikelilingi malaikat. Yang ketiga, ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Yang keempat, dzakarahumullahu fiman indah, mereka disebut-sebut Allah, dibangga-banggakan Allah kepada para malaikatnya. Yang dulu malaikat itu bertanya-tanya, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima, untuk apa engkau ciptakan mereka hanya akan berkelahi, menumpahkan darah, berperang, membuat kerosakan? Kata Allah, ini hari ini kamu tengok mereka duduk, tak pernah mereka memandang aku, tak pernah melihat surgaku, belum pernah masuk nerakaku, tapi mereka duduk berzikir dengan aku. Insya Allah majlis kita ni majlis yang disebut-sebut dibanggakan Allah kepada para malaikat, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita adalah tentang amanah menurut perspektif Al-Quran. Amanah diambil dari 3 huruf, alif, mim, nun. Dari 3 huruf inilah asal kata iman, aman, dan amanah. Dia saling berhubung kait. Bila amanah ditunaikan, maka orang yang menunaikan itu beriman, maka akan datanglah rasa aman. Bila amanah tak ditunaikan, maka tiada rasa aman, dan orang itu dikhawatirkan dicabut imannya. Maka orang yang beriman itu sifatnya amanah. La imana illa bil amanah, tiada beriman orang yang tidak ada amanah pada dirinya. Dan sifat orang yang munafik, na'udzubillah, tiada mengamalkan amanah. Idza haddatsa kadzaba, kalau dia bicara dusta, bohong, tipu. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau berjanji ingkar. Wa idza tumina khana, bila dibagi amanah dia berkhianat. Lawan daripada iman, kufur, orangnya kafir. Lawan daripada aman, fawda, kacau balau. Lawan daripada amanah adalah khianat. Maka Masya Allah, tabarakallah, Tuan Imam kita rakaat pertama dibahaskan ayat tentang amanah, rakaat kedua dibahaskan tentang khianat. Amanah lawannya khianat. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, Allah memerintahkan kamu untuk menunaikan amanah pada orang yang tepat untuk menjalankannya, menerima amanah. Rakaat kedua, la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan kamu khianati amanah yang diberikan Allah, Rasulullah SAW, dan kamu mengkhianati itu dalam keadaan kamu sedar, kamu tahu, tapi kamu tetap mengkhianati amanah. Kita berharap dengan mengkaji amanah dan khianah ini,
kita jangan sampai terjerumus dalam khianah dan sentiasa istiqamah dalam menunaikan amanah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita akan bahaskan satu-satu amanah yang diberikan Allah kepada kita yang mesti kita jaga, kita pelihara, kita tunaikan. Amanah yang pertama adalah amanah dalam diri, kedua amanah luar diri. Amanah di dalam diri kita, Allah Ta'ala menciptakan roh. Belum ada darah, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada darah, belum ada daging, belum ada jantung, belum ada nafas. Dia hanya roh saja. Dia disebut roh kerana masuk ke dalam badan, ditiup, dihembus, dan keluarnya pun berhembus. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Kamu dicipta dalam rahim, mohon maaf, ibu kamu 40 hari dalam bentuk air. Summa yakunu alaqatan misla dhalik, berubah 40 hari dalam bentuk darah. Summa yakunu mudghatan misla dhalik, berubah 40 hari dalam bentuk daging. 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging. Selepas 120 hari, summa yunfakhu yursalul malaku, dikirimkan Allah malaikat, yamfukhu fihi ruh, dia menghembuskan. Ruh itu dihembuskan ke dalam jasad, dan jasad itu pula akan menghembuskan ruh keluar manakala Allah memerintahkan malaikat untuk mencabut. Ketika idza jaa ajaluhum, kalau ajal tiba, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka yang pertama diamanahkan, diberikan kepada ruh adalah amanah sebelum ada darah daging. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil perjanjian, persaksian kepada roh. Ketika itu apa kata Allah kepada semua roh? Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Bukankah aku ini Rabb kamu? Ketika itu roh semua menjawab, bala syahidna, betul ya Allah, engkaulah Tuhan kami. Tapi kemudian roh berkhianat, mengkhianati amanah. Antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Kami lupa, kami lalai, lalu dia pun khianat. Pengkhianatan pertama adalah mengkhianati tauhid, dan dia mengkhianatinya dengan syirik. Itulah mengapa semua ibadah kita khawatir khianat, maka kita tunaikan amanah dengan mentauhidkan Allah. Usolli fardhas subhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala. Nawaitu shawma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik. Di awal iftitah kita katakan hanya Allah semata. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di akhir sembahyang kita tak ingin berkhianat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Kita balikkan semuanya kepada Allah. Dipuji orang, oh Masya Allah Ustaz Abdul Somad bila dia datang penuh, parking kereta pun susah. Masya Allah, tabarakallah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Semua ucapan-ucapan itu supaya kita tidak berkhianat, supaya kita amanah, amanah tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana setengah orang bila dia dipuji, Masya Allah subuh tadi di masjid Tanjung Jambu orang ramai. Iyalah, kena akulah bagi tazkirah. Inna akhwafa ma akhafu ala ummati, yang aku khawatirkan nanti menimpa umatku ini adalah asyirkal asghar. Syirik dia, tapi kecil saja. Tidak menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Dulu tiap kampung, beza Tuhan. Ada satu kampung nama Tuhannya Lata, ada satu kampung nama Tuhannya Uzza, ada satu kampung nama Tuhannya Naham. Nama kampung ni Bani Ghifar. Semua perompak-perompak yang ada di Jazirah Arab itu berasal dari negeri nama Bani Ghifar.
salah seorang sahabat Nabi berasal dari situ, itulah dia Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari suatu ketika membawa susu untuk dia bagikan kepada Tuhan Bani Ghifar. Nama Tuhan tu Naham, ada patungnya, ada namanya. Wahai Tuhan Naham, inilah aku bagi susu pada engkau, tolonglah bagi aku hari ini kebaikan-kebaikan, jauhkan daripada semua kemudaratan. Selepas dia berdoa, maaf, anjing pun datang. Anjing meminum semua susu satu cawan yang ada di hadapan Naham. Selepas susu habis, maaf sekali lagi, anjing pun mengangkat kaki dia sebelah, dia pun kencing. Lamalah Abu Dzar terduduk menengok. Kita menyembah ni kan dua saja, minta manfaat, jauh mudarat. Manfaat susu habis, mudarat kena kencing. Kata Abu Dzar berfikir, kalau manfaat pun tak dapat dia datangkan untuk diri dia, mudarat pun tak dapat dia tolak dari dia, untuk apa aku sembah dia? Itulah mengapa kalau manusia ni guna akal sikit saja, akal dia pakai, insya Allah dia akan bertauhid. Tapi mungkin setengah manusia ini, waktu dulu Allah membagi akal, dia tak datang, hingga tak ada akal. Maka yang wajib sembahyang, baligh berakal. Yang wajib puasa, baligh berakal. Yang wajib haji, baligh berakal. Man istata'a ilaihi sabila, mampu. Bila tidak ada akal, maka tidak wajib beribadah. Rufi'al qalam, jaga subuh, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, malaikat catat. Langkah kaki bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah, malaikat catat. Masuk masjid, Allah maftah li abwaaba rahmatik, malaikat catat. Masuk masjid, usolli tahiyatul masjid raka'ataini, Allah catat. Qabliyah subuh, sembahyang subuh, zikir, doa, tazkirah. Tapi ada orang yang rufi'al qalam, qalam pena dia mengangkat dari kertas amal, tak mencatat. Siapa dia? Anin naim hatta yastayqiz, orang tidur hingga terjaga. Anis sabi hatta yahtalim, budak kecil sampai dia mimpi akil baligh. Anil majnun hatta yafiq, orang gila hingga sihat. Ketiga-tiga ni nampaknya berbeza. Budak kecil, orang tidur, orang gila, tapi sebenarnya hakikatnya sama. Apa persamaan antara mereka? Tiada akal. Maka Allah bagi kita akal. Akal pun juga asal akar kata akal 3 huruf. Aqala. Akal artinya tali. Orang Arab dia guna sorban. Bila dipakai di kepala ni, dililitkan, namanya imamah. Kalau dia tidak lilitkan di kepala, dia tutupkan saja macam orang Makkah, Madinah, Saudi Arabia, namanya ghutrah. Ghutrah ini takut terbang dihembus angin, maka diikat pakai tali di tengah. Tali pengikatnya itu orang Arab menyebutnya igal. Sebab orang Makkah, Madinah, Jeddah, orang Hijaz menyebut huruf qaf itu g. Iqal, igal kata dia. Maka iqal adalah tali pengikat ghutrah yang ada di kepala. Dari kata akal. Akal itu tali. Kenapa akal itu disebut tali? Kerana akal mengikat hawa nafsu. Maka kata orang Melayu, kalau haiwan yang dipegang talinya, kalau manusia yang dipegang cakapnya. Jadi kalau ada manusia tak boleh dipegang cakapnya, ikatlah dia pakai tali. Sebab akal dia tak ada, lepas. Manusia diberikan Allah kemuliaan pada akal. Maaf, otak bukan akal. Kita belah kepala ayam, nampak putih-putih yang di kepala ayam. Maka kepala manusia itu pun kalau dibuka sama. Otak ada, tapi akal sesuatu yang batin, bukan yang zahir, yang nampak itu. Jantung, kalau dibelah dada manusia, ada jantung. Dibelah dada ayam, ada juga jantung, sama. Tapi bukan jantung itu yang dikhitab oleh Allah, afala ta'qilun itu.
sebab dia sesuatu yang batin. Maka ulama membagi jantung itu kepada dua. Jantung yang zahir, yang nampak oleh mata, selalu disebut dengan hati sonubari. Sonubari dari buah. Bila kita buka www.google.com, kita tulislah di situ sonubar, sod, nun, waw, ba, ra, sonubar, maka keluarlah buah apa? Pokok buah sonubar lah. Maka orang menyebutnya dalam hati sanubari kita, sebab dia macam buah sonubar. Sebab di negeri Melayu tak ada buah sonubar, kita selalunya mengaitkan dengan buah yang ada. Tempat kita tak ada pokok sonubar, maka selalu kita kaitkan dengan pokok yang ada banyak di negeri Melayu. Pokok apa? Jantung pisang. Maka kata dia, engkaulah jantung hatiku, kata dia. Dia ambil jantung sebab dia memang bentuknya macam pokok jantung. Tapi ada yang tak nampak, tidak jantung pisang dan tidak buah sonubar, disebut dengan hati nurani. Diambil dari kata nur, sebab kita selalu minta nur itu ke dalam hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi basari nura, wa fi sam'i nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa min amami nura, wa min khalfi nura, wa min fawqi nura, wa min tahti nura, waj'al li nura, bagilah aku cahaya. Man qara'a surat al-kahfi yaumal jumu'ah, sesiapa yang membaca surah al-kahfi hari Jumat, adha'a lahu min nur, Allah bagi dia cahaya. Ma bainal jumu'ataini, antara Jumat ini dengan Jumat hadapan, Allah bagi cahaya. Kita menengok, memandang ni bukan kerana mata, tapi kerana ada cahaya. Sesiapa yang tak percaya, esok malam pukul 12 datang ke masjid kita, matikan semua lampu, buka biji mata, tak ada nampak apa-apa. Sebab apa? Sebab kita memandang bukan kerana mata, tapi kerana cahaya. Cahaya itulah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala.